Evet değerli arkadaşlar. Şimdi kış geliyor, böyle sonbahar geliyor, yaz bitiyor. Bundan sonra artık grip için kendimizi korumamız lazım. En basit grip için. Bunun için yapmamız gereken gayet basit. Bir sıcak su. Elma sirkemiz aynı zamanda yağ yakma özelliği ve tansiyon dengeleme özelliği de vardır. Ve balımız. Herhangi bir bal olabilir. Benim tercihim lavanta balı, armut balı olabilir. Öncelikle bunun faydası şu. Üst solunum yollarında, faranjitte ve vücudun direnç kazanmasına gerçekten çok etkili. Rahatlatıcı bir özelliği var. Günün her vakti içmemizle beraber sabahları aç karnına tavsiye ediyorum. Sıcak suyumuzu aldık. İçine takribi bir çorba kaşığı elma sirkesi. Bunun birçok da faydası var bağırsaklar üzerine. Elma sirkemiz doğal ekşi elmadandır. Burada Ömer arkadaşımıza selamlar. Gerçekten çok düzgün üretim yapıyor. Evet, lavanta balımızı koyuyoruz. Ben çok keyif alıyorum balı tüketirken. Buna isteğe göre ben bir tatlı kaşığı daha alınca şöyle aktaralım. Evet. Burada kendime torpil geçeyim bugün. Evet. Bunları yaptıktan sonra varsa limonunuz şu anda olmadığı için karıştırıp gayet basit günler saati ofisinizde, iş yerinizde ama sabah akşam bir kere olmak kaydıyla fazlası çünkü her şeyin kararı iyi. Onu kullanabilirsiniz. Güzelce bir karışımdan sonra içebilirsiniz. Bakın bu vücuttaki toksik maddeleri atmakta, mikrobu temizlemekte, ciddi anlamda faranjit de gece öksürüğünü de katalım. Öksürükte tam bir gıda. Yani şuruplara boş yerine para vermeyelim. Bunu hep beraber içelim. Evet. Hepinize iyi günler diliyorum.